Фӕллой бӕркад ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд! Эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Уалдзӕг ахсджиаг рӕстӕг у зӕхкусӕгӕн ӕмӕ йын хорз фадӕттӕ куы уа, уӕд йӕ фӕллӕйттӕ ноджы ахадгӕдӕр уыдзысты. Ацы аз аграрон къабазыл уӕлдай хӕс ӕвӕрд ис. Политикон ӕмӕ экономикон цауты тыххӕй ныр архайын хъӕуы хи фӕллойы бӕркадӕй цӕрыныл. Ӕгас Уӕрӕсейӕ зӕгъӕм ныртӕккӕ. Бынаты чи кусы, уыдон паддзахады ӕххуысӕй иппӕрд нӕ уыдзысты. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзыстӕм цалдӕр нымӕцы. Раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй агропромышленнон комплексы райрӕзтӕн паддзахад радих кодта 153 миллиард сомы, уымӕй уӕлдай уалдзыгон тауӕн кампани ӕдыхстӕй арвитынӕн 30 миллиард сомӕй фылдӕр. 12 миллиард сомы техникӕ самал кӕнынӕн, 2 миллиард 500 милуан сомы дзулфыцджытӕн субсидитӕн. 2 миллиард сомы транспортон логистикӕйӕн, 5 миллиард сомы та селекцион куыст сног кӕнынӕн. Ӕппӕт ацы куыст цӕуы, цӕмӕй фӕсарӕйнаг продукци баивой бынӕттонтӕй, фылдӕр дзидза, ӕхсыры продукци, дыргътӕ, халсартӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕххуыс райстой нӕ республикӕйы аграрон къабазы кусджытӕ дӕр. Куыд сӕ спайда кодтой, зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы, уый тыххӕй не сфӕлдыстадон къорд аныхас кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Омаримӕ. Уӕдӕ мах дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ныхас кӕнӕм Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Омаримӕ. Омар, дӕ бон хорз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ Уӕрӕсейы паддзахад цы ӕххуысы фӕрӕзтӕ ӕрвиты хъӕуы хӕдзарады кусджытӕн, уыдонмӕ сымах дӕр бахаудтат, стӕй кӕд о, уӕд цавӕр ӕххуыс райстат ӕмӕ уын цӕмӕй уӕ бӕркад фӕфылдӕр кӕндзысты? Сӕйрагдӕр фарстатӕ ӕнцӕ гъӕууонхӕдзарадон кустуӕтти фарстатӕ ма хъӕбӕр лӕмбунӕгӕй архайӕн ечи экономикон хайадбӕл. Зӕгъунӕй ӕнгъезуй ма нин устур ӕнтӕстдзийнӕдтӕ нӕ къохи анзӕй-анзмӕ фтуйуй, нӕ тиллӕги ӕрзад анзӕй-анзмӕ фулдӕр кӕнуй. Фарон анз ӕрзайун кодтан 100 000 тонни нартихуари тиллӕг. Бӕлӕстӕ дӕр ниййаразтан ма 600 гектари иссӕнцӕ, нӕ фонси гъӕдӕ дӕр фӕффулдӕр ӕй. Фал гъулӕггагӕн ӕ фӕстаг рӕстӕги ба политикон уавӕртӕ ка етӕ устур къулумпи хӕссунцӕ, зӕнхӕбӕл ка косуй, уочи адӕнӕн, фонси хӕццӕ ка косуй, уочи адӕнӕн. Ма мах район дӕр уочи уавӕртӕмӕ бахаудтӕй, зиндзийнӕдтӕ бавзурстан, е мӕнӕ муггӕгтӕ иссерунбӕл цӕмӕй батавонцӕ зӕнхкосгутӕ минералон гъӕцӕнтӕ. Ма нӕ республики гъӕууонхӕдзаради министрадмӕ нӕхе баздахтан, цӕмӕй еумӕйагӕй фенхус кӕнонцӕ, ма муггаг ӕлхӕнунмӕ дӕр фӕккӕсонцӕ. Мӕнӕ раздӕр ка фӕууӕйӕ кӕнидӕ, уони хӕццӕ бадзубанди кӕнунцӕ. Ма гъулӕггагӕн ӕргътӕ фӕхъхъазардӕр ӕнцӕ, фал уӕддӕр мӕнӕ уалдзигон будурон куститӕмӕ нӕхе бацӕттӕ кодтан, фарӕ фӕззегӕндӕ бакодтан ма еуӕндӕс гектари талмӕ бацӕттӕ кодтан, мӕнӕ нур ба нӕ рӕстӕг еумӕ къулумпи кӕнуй, ӕндӕра район цӕттӕй, муггагӕй дӕр, минералон гъӕцӕнтӕй дӕр, цӕмӕй мӕнӕ майи мӕйи батауӕн антихуаре. Ома, цы ныфсытӕ сӕвӕрдтат уӕ размӕ, цы хӕстӕ уыдон сӕххӕст кодтат ӕви ма фӕпарахатдӕр кодтат уӕ гӕнӕнтӕ? Район нуртӕккӕ цӕттӕй алцӕмӕй дӕр, цӕмӕй уалдзигон будурон куститӕ бакӕнӕн, гъеуой ма къулумпи техникӕ дӕр нӕмӕ ес, куд загътон, уотӕ, цӕмӕй равналӕн будурон куститӕмӕ алцӕмӕй дӕр цӕттӕйӕн. Ӕрӕфы район фылдӕр у хъӕууонхӕдзарадон, дӕхӕдӕг ӕй куыд загътай, афтӕ нӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хъӕууонхӕдзарады къабазы цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕлварут уӕхи зӕхкуысты дӕр, фосдарынады куысты дӕр? Уотӕ мӕ зӕгъун фӕндуй ма фӕстаг рӕстӕги нӕхе фулдӕр рахаттан, цӕмӕй мӕнӕ рӕзӕзайун кӕнӕн фӕткъу, кӕрдту, ӕхсинцъӕ ма цубур рӕстӕгмӕ нин бантӕстӕй ечи гъуддагбӕл лӕмбунӕгӕй байархайӕн. Раздӕр куд загътон, уотӕ 600 гектари нӕмӕ ес нур бӕлӕстӕ арӕзт, уочи программити хъӕбӕр хуарз архайуй фундукалани ке хонунцӕ, ечи предприятий ниййаразтонцӕ ӕхсӕрӕ, мӕнӕ нур Лескени аразунцӕ, 400 гектаремӕ исхъӕрттӕнцӕ сӕ бӕлӕстӕ. Ма паддзахадӕ дӕр син агъаз кӕнуй, фонд развития исамал син кодтонцӕ 4 миллион соми ӕхцай фӕрӕзнитӕ, удта ма сӕхе ӕхцай фӕрӕзнитӕ дӕр бахастонцӕ. Ма ма никкидӕр сӕ фӕндуй фулдӕр зӕнхитӕ кӕнун ӕхсӕрӕй. Удта ма нӕмӕ ес хуарз программитӕ, етӕ нӕ гъӕууонхӕдзарадон министради хонунцӕ «Начинающий фермер», удта «Развитие семейных ферм». Ма уоми дӕр район архайуй, фарӕ «Начинающий фермер» ка е фиццаг къахдзӕфтӕ ка кӕнуй гъӕууонхӕдзаради, уонӕн исаккаг кодтонцӕ гранттӕ 16 миллиони, семейный фермитӕн ба 11 ӕма инсӕй миллиони. Ачи анз дӕр гӕгъӕдитӕ цӕттӕ кӕнунцӕ нӕ гъӕууонхӕдзарадон косгутӕ, цӕмӕй райсонцӕ уӕхӕн гранттӕ ма архайдзӕнцӕ, етӕ кӕнунцӕ фонси бӕрцӕ фулдӕр, мудтӕ дарун райдӕдтонцӕ, фонс дарунцӕ, бӕхтӕ дарунцӕ, гъенур ечи гъуддӕгтӕбӕл лӕмбунӕгӕй архайӕн. Ӕрӕфы районы цӕрӕг Аркъауты Вячеслав сырхдыгуйрӕгтӕй фыццӕгты хсӕн уыд, хъӕуынхӕдзарадон грант кӕмӕн радтой. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллон ма уыд, афтӕмӕй йын йӕ фыд бауарзын кодта фосы куыст. Абон дӕр ыл йӕ зӕрдӕ нӕ сивта. Йӕ къух ын уӕдӕ паддзахадон ӕххуыс дӕр сарӕзта. Мӕхуӕдӕг фонс рагӕй дарӕн. Нӕ федӕ дӕр дардта, гас нӕбал ӕй хеуой фӕсте не сӕскъудта, не куд дардта, мах дӕр сӕ уотӕ дардта. Не рӕстӕг фонси дард нечибал пайда адтӕй, хеуӕддӕр сӕ нӕ фесафта, хеуӕддӕр сӕ дардта. Ма цудӕй гъуддаг размӕ ма еуемӕн дӕр хӕтун гъӕуй, дуемӕн дӕр ма нӕ фӕндӕ адтӕй фӕсӕфулдӕр кӕнӕн. Ма еута грантбӕл дӕр байархайдтон, ма мин грант дӕр равардтонцӕ. Фӕстаг ӕртын азы фосы куыст хи хӕдзӕртты дӕр нал кодтой. Иуӕй холлӕгтӕ зынгӕ фӕзынаргъдӕр сты, иннӕмӕй та сын хизӕн бынӕттӕ дӕр уыйас нал уыд. Фӕлӕ ацы къуылымпыты сӕрты дӕр Аркъауты Славик ахызт. Зӕнхӕ дӕр райони хецау фенхус кодта, равардта мин хезнӕ, ма мин ачанс ба кӕд бантӕса, дани дӕр фӕффулдӕр кӕндзӕн, уоми дӕр син бунат искӕндзӕн дзӕбӕх бунат, цӕмӕй уонӕн дӕр хуарз уа. Холлӕгтӕ дӕр ес, Мӕздӕгӕй дӕр исласун, тюктӕ дӕр, хуар дӕр, ӕндӕр дӕр балхӕнун, ӕма агародтӕ ес ма уордигӕй дӕр чидӕртӕ ма хе уотемӕй расӕ ервӕзун кӕнӕн. Зингомау мин адтӕй, фал херун ба кӕд, куд ин зӕгъун, зӕнхӕ бал фӕххуӕстӕн фонси зӕнхӕбӕл хезнӕ, ма мин фенцон уодзӕнӕй. Гранты бӕрц уыд дыууӕ милуаны ӕмӕ 300 000 сомы. Уыдонӕй Вячеслав балхӕдта 40 стуры, стӕй базылд йе скъӕтмӕ. Фермер зивӕг ницӕмӕ кӕны, йӕ фӕллой бӕркад хӕссы. Иннӕмӕй та тынг уарзы фосимӕ архайын, се ппӕтмӕ дӕр дзуры сӕ нӕмттӕй. Нӕмттӕй та сӕхуӕдтӕ хуыздӕр зонынц, кӕдӕмфӕнды сӕм куы ныхъхъӕр кӕнон, уӕддӕр. Отхӕн ӕма син цӕнхӕ дӕр дӕттун, алчидӕр син дӕттун, ма фонс дӕр лӕдӕрунцӕ, ерунс мах хей тӕрсгӕ дӕр фӕккӕндзӕнцӕ, мӕнӕн ба мӕ фӕсте рауа-бауа кӕнунцӕ, еу уод. Май, май, гиши, гиши, кӕми дӕ, май, рауай, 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 май, кӕми дӕ. Федтай, исты дӕттын ын хъуыди, расайдтон ӕй. Валя, нӕмттӕ цӕбӕл Фосмӕ сывӕллонау зилын хъӕуы, арӕх фӕзӕгъы Вячеслав. Цух сӕ нӕ уадзы ветеринарон цӕстдардӕй. Сӕрд та сӕ аласы хохы сойджын сӕрвӕттӕм. Уыдоны руаджы йӕ бӕркадыл ӕфты. Тагъд йӕ рӕгъау фӕфылдӕр уыдзӕн, бафтдзысты йыл родтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ фидӕны Аркъауты Славик канд дзидзайы куыст нӕ кӕндзӕн, фӕлӕ ма райдайдзӕн ӕхсырӕй конд хойраг дӕр уадзын. Зыхъуаты Жаннӕ, Дзидзиккаты Мӕирбег, Хъӕбӕлоты Дианӕ сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Загътай, мыдтӕ, бӕхтӕ дарынц, уыцы куыст стӕм адӕймаг фӕкӕны, сымахмӕ фылдӕр кӕнынц, нӕ? О, махмӕ фулдӕр кӕнунцӕ, нӕ фонси нимӕдзӕ дӕр фулдӕр кӕнуй, листӕг фонс дӕр, ставд фонс дӕр, ӕхсир дӕр анзӕй-анзмӕ фулдӕр дӕттӕн. Уонӕмӕ ӕма мӕнӕ паддзахади ӕнхус ка е бунатмӕ дзӕбӕхӕй бахъӕртуй, ма исӕмбӕлуй, ка фӕййагоруй, уонӕбӕл. Фал фулдӕр ба нӕ район, мӕнӕ нӕ районтӕ куд уотӕ нартихуари гъуддаг кӕнӕн, нартихуар аразӕн, 11 000 гектаремӕй 10 000 гектари фӕууй нартихуарӕй арӕзт. Ечи культурӕ ка е нӕ зӕнхкосгутӕн хуӕздӕр ӕнтӕсуй, устурдӕр бӕркадчи исесунцӕ, алли гектарӕй дӕр исесунцӕ. Дӕс тоннемӕй фулдӕр. Ма етӕ устур бӕрӕггӕнӕнтӕ нцӕ, ма нуртӕкки бал фулдӕр адӕн уордӕмӕ здӕхтӕнцӕ. Фал ма нӕмӕ ес мӕнкъӕй фермертӕ ачанс ниййаразтан нинӕгъ, малина, еу гектар байӕвзарӕн, зӕгъгӕ, ма идарддӕр дӕр архайдзиан, цӕмӕй мӕнкъӕй зӕнхи гӕппӕлти уӕхӕн куст уӕдта цӕмӕй зиннонцӕ ма бӕрӕг кӕнонцӕ. Раздахтонцӕ адӕн се ргом карк дарунмӕ, нӕуӕг фермитӕ игон кӕнӕн Хӕзнидони дӕр ӕрӕги райгон кодтан нӕуӕг фермӕ, кӕцими дарунцӕ карк, 10 000 сӕремӕй фулдӕр, ма дууинсӕй бонемӕ карк рацӕттӕ уй, райуӕйӕ кӕнунцӕ, ма нӕуӕг кӕркитӕ ниввӕрунцӕ, ма е дӕр хуӕрзадӕгӕй бӕрӕг кӕнуй. Район ӕрбынат кодта ӕрдзы хъӕбысы рӕсугъддӕр бынӕтты нӕ, уӕлдайдӕр та Дыгургом. Куыд дзы пайда кӕнут уыцы ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕй? Зӕнхкосгутӕ си пайда кӕнунцӕ, уалдзӕги ма сӕрди сӕ фонс раскъӕрунцӕ хуӕнхбӕстӕмӕ, уоми дзӕбӕх будуртӕ ес, и кӕрдӕги гъӕдӕ дӕр хъаурӕгин ӕй, ма фустӕ ка даруй, Хадати Солтан ӕртӕ 1000 сӕремӕй ма фулдӕр уоми фӕуунцӕ уалдзӕги фустӕ. Кӕмӕ ма ес ставд фонс, СПК, колхоз имени Калинина, етӕ дӕр мин сӕремӕй фулдӕр дарунцӕ. Удта ма яктӕ дарӕн мин сӕремӕй фулдӕр, е Харес хуннуй и кустуат, ма етӕ дӕр уоми дарунцӕ, ма уоми ӕрбунӕттӕ кодтонцӕ, ма сӕ фонс уоми фӕуунцӕ. Ӕрзагъта яктӕ уый хъӕддаг галтӕ нӕ, ӕмӕ куыд ӕрцардысты, куыд зоны, афтӕмӕй ӕрӕджы райдыдтат уыцы куыст кӕнын районы ӕмӕ ӕрдзон уавӕртӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Ечи яктӕ мӕнӕ Советон Цӕдесмӕ ку адтӕй, уӕд ласт ӕрцудӕнцӕ, ма сӕ уӕд кодтонцӕ берӕ колхоз имени Калинина, ма уой фӕсте ба гъулӕггагӕн фесавдӕнцӕ, фал хуӕрзӕрӕги ба ӕрбацудӕй районмӕ инвестор, кӕци е хцатӕ ба хай кодта ма ечи кустуат ка уой нӕуӕгӕй ӕркосун кодта, ма сӕ къохи устур ӕнтӕстдзийнӕдтӕ бафтудӕй, ес сӕмӕ зӕнхӕ 2 000 гектари, ма яктӕ хеуоми цӕттӕ кӕнунцӕ, и гъӕддаг галти гъуддаг уотӕй, ма куд уазалдӕр уа, уотӕ син сӕ цӕруни пъланкӕй е хуӕздӕр ӕма и молодняк дӕр уоми фӕууй, альпийские луга ке хонунцӕ хечи будурти ма цӕрӕй. Мыдыкуыст та, мыдыкуыстон абон цал адӕймаджы кӕнынц? Мудтӕ дарунцӕ, дӕсӕмӕ адӕймаги мӕй фулдӕр ӕнцӕ. Уотӕ зӕгъунӕй ӕнгъезуй ма мӕнкъӕй кустуӕттӕ нцӕ, еугай лӕгтӕ дарунцӕ мудтӕ, фал сӕ муди ӕмбурд ка уой ба мӕнӕ райони дӕр ярмаркитӕ ку фӕууй, уӕд фӕууӕйӕ кӕнунцӕ, базарти дӕр фӕууӕйӕ кӕнунцӕ, да сӕ адӕн дӕр зонунцӕ ма муди пайдаджийнадӕ чидӕр е айдагъ муд нӕ фӕууй, фал ма иннӕ продукттӕ дӕр биндзӕ чидӕр кӕнуй, ма сӕ уӕйӕ кӕнунцӕ, ма ӕнӕнездзийнадӕн дӕр е хуарз ӕй, уомӕн ӕма хуӕрзгъӕдӕ муд фӕууй. Хуӕнхбӕсти фӕууй, и мудкай е хуӕнхбӕсти кӕнунцӕ ма е уотӕ ма алли гъӕуи дӕр нӕмӕ ес муддартӕ, удта ма мӕнӕ республики министрад кай, е дӕр гранттӕ дӕттуй мудтӕ дарунмӕ, ма сӕ бӕрцӕ фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнуй. Омар, ныртӕккӕ стыр куыст цӕуы, цӕмӕй фӕсарӕнтӕй ласт продукци бынӕттонтӕй ивд ӕрцӕуой. Район зӕрдӕ цӕмӕй ӕвӕры, уыцы куыст нӕхимӕ исӕм ӕмӕ уыцы хойраджы хъуаг нӕ уыдзыстӕм, зӕгъгӕ. Куд ӕй загътон, раздӕр уотӕ райони устур тиллӕгерзад фӕууй нартихуарӕй, ма мӕнӕ ӕндӕр паддзахӕдтӕ Уӕрӕсебӕл санкцитӕ ку скодтонцӕ, уӕд устур къулумпидзийнӕдтӕ баййафтонцӕ ног хӕдзарадон кустуӕттӕ. Тарстӕнцӕ, нартихуари тиллӕгӕн раласӕн ку нӕбал уа, ардигӕй ӕй ласунцӕ Арменимӕ, ласунцӕ Туркмӕ, идарддӕр порттӕмӕ ласунцӕ Каспимӕ, удта Черноморский порттӕмӕ. Ма ачимӕ дӕр и куст рацудӕй, ма тиллӕг рауагътонцӕ ӕндӕмӕ ласунмӕ, ма ӕхцай фӕрӕзнитӕ ӕрбацудӕй районмӕ, нӕ гъӕууон хӕдзаради кустуӕттӕмӕ, ма цӕмӕй уалдзигон будурон куститӕ кӕнонцӕ, уой. Идарддӕр ибӕл ку дзорӕн, удта мӕнӕ санкцитӕ лӕгъузӕрдӕгӕй фӕббӕрӕг ӕнцӕ нӕ хуӕруйнӕгти ӕргътӕбӕл, уомӕн ӕма тагъд рӕстӕгмӕ Еуӕй-еу хуӕруйнӕгтӕ фӕхъхъазардӕр ӕнцӕ дууӕртӕ хатти, фал е адтӕй рӕстӕгмӕ гъуддаг. Нуртӕккӕ ӕргътӕ бунмӕ цӕунцӕ, ӕргътӕ сӕ бунати ссердзӕнцӕ, ма адӕни хӕццӕ дӕр дзорӕн, цӕмӕй устур катай ма кӕнонцӕ ечи гъуддагбӕл, цӕмӕй ма сагъӕс кӕнонцӕ ӕнӕхуӕруйнагӕй байзайдземӕнӕ Иристон кенӕ ба мӕнӕ Ирӕфи район алчидӕр нӕмӕ уодзӕй. Нӕ бон кӕнун чи ӕй нуртӕккӕ е ӕхсир фулдӕр имӕ не ргом раздахтан, удта фид еуӕрдӕмӕ дӕр фулдӕр раздахтан не ргом. Нӕуӕг фермитӕ конд цӕуй фидӕн дӕр, цӕмӕй фид кӕнонцӕ фулдӕр е Сурх-Дигори фонс дарунцӕ, Лескени фонс дарунцӕ, Хӕзнидони, Чиколай фӕззиндтӕй уӕхӕн фермитӕ, кӕцитими ес 100 сӕремӕй фулдӕр баст фонс, ма тагъд рӕстӕги фонси бӕрцӕ фулдӕр кӕндзӕй. Гъулӕггагӕн къулумпидзийнадӕ ӕййафунцӕ фонс ка даруй, етӕ хезнитӕ син нӕ хъӕртуй ӕгасемӕ, ма хечи фарстабӕл ба еумӕйагӕй косун нӕ республики хецауи унаффӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй син хезнитӕ ерӕн уӕхӕн унаффӕ рахастонцӕ, ма цалдӕр фермерон хӕдзаради хезнитӕ син иссердта ма хезнитӕ сӕмӕ фӕззиндтӕй. Идарддӕр дӕр ма косиан ма фонс кадӕр даруй, уонӕн сӕ уавӕртӕ куд фӕххуӕздӕр кӕнӕн, е зӕнхи пъланӕй тӕккӕ устурдӕр фарста ӕй зӕнхӕ. Хуми зӕнхӕ ма ӕгас ебӕл нӕ хъӕртуй, ечи гъуддаг ка ее. Фал ма лӕмбунӕг кӕсӕн, ма цӕмӕй нӕ хуарзӕнхус бакӕнӕн фермерон хӕдзӕрттӕн, уӕхӕн унаффӕ ес райони медӕгӕ. Куыд дӕм кӕсы, абон хъӕуон-хӕдзарадмӕ цы цӕст райдыдтой дарын, уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд фылдӕр райдайдзысты фӕллой кӕнын хӕдзарадты? Кӕстӕр фӕсевӕди хъӕбӕр фӕндуй гъӕууон хӕдзаради куст кӕнун. Алли бон дӕр цӕунцӕ зӕнхӕ агорунцӕ, зӕнхӕ корунцӕ. Кӕми нӕ бон фӕууй, уоми фӕккӕсӕн. Е мӕнӕ куд будури, уотӕ хумзӕнхӕ кенӕ хуасгӕрчитӕ хонхи дӕр зӕнхӕ агорунцӕ, цӕмӕй мӕнӕ хуӕнхбӕсти дӕр фонси гъуддаг, удта фонси бӕрцӕ фӕффулдӕр уа, уотӕ. Ма лӕмбунӕгӕй кӕсӕн, нӕ амӕлттӕмӕ ма нӕ бон кӕми фӕууй, уоми хуарзӕнхуси хай бахӕссӕн. Абон ма нӕ республикӕйы стыр куыст цӕуы кӕсаг уадзӕн куыст парахат кӕнын. Уымӕ сымах уе вӕрӕн хӕссут ӕви уыцы куыст ӕндӕр районтӕ кӕнынц? Махӕн е ӕнхӕст не нтӕсуй, уомӕн ӕма нӕ дӕнттӕ кай етӕ мӕнкъӕй ӕндӕр хузи ӕнцӕ, мӕнӕ Ӕрдони район, дӕлӕ Кирови район, уоми донигъӕдӕ хуӕздӕр ӕй, машин уоми устурдӕр ӕнтӕстдзийнӕдтӕ ӕфтуйуй сӕ къохи, фал уӕддӕр дууӕ анзей размӕ баунаффӕ кодтан, ма нин гъӕууонхӕдзарадон министрад фӕккастӕнцӕ ма скодтан предприятие ИП Тегаев хуннуй, кӕцими дӕсӕмӕ гектареми прудтӕ ес, ма кӕсалгӕ ирӕзун кӕнунцӕ, ма ачи фӕззӕги нӕ пълӕнтти ӕй, цӕмӕй кӕсалгӕ адӕнӕн уордигӕй уӕйӕ кӕнӕн, уома. Халсары куыст та уым куыд цӕуы? Халсӕртти куст ка ее къулумпидзийнадӕ устур ӕййафуй, уомӕн ӕма нӕмӕ нӕййес уӕхӕн цехтӕ, кӕцими афонадӕбӕл переработкӕ кӕндзӕнцӕ. Ӕндӕра адӕни фӕндуй уочи кустмӕ дӕр сӕхе раздахун, адгин нантихуар бакӕнунцӕ, ма ӕрзайун кӕнунцӕ, базӕрттӕмӕ рауӕй кӕнунцӕ. Мӕнкъӕй ӕрзад фӕууй иннӕ халсартӕ дӕр. Ачи анз нӕ пълӕнтти ӕй картофи кускӕй уомӕ фулдӕр нӕхе раздахун, ӕй аргъ дӕр фулдӕр ӕй, ма нӕ картофи хумтӕ ка етӕ уодзӕнцӕ 100 гектареми. Фал адӕми хӕццӕ дзорӕн, лӕдӕрӕн син кӕнӕн, цӕмӕй раздахонцӕ сӕхе се ргом фулдӕр халсартӕмӕ. Сымахӕн уӕ районы ис дзулфыцджытӕ. Уыдон ӕххуыс исынц? Дзол ка кӕнуй, уӕхӕн кустуӕттӕ нӕмӕ ес. Нуртӕккӕ сӕхе хъауритӕй архайунцӕ, гъулӕггагӕн инсад фӕхъхъазардӕр ӕй, фал сӕ дзоли аргъ ка уой хӕртмӕ нӕ есунцӕ, лӕдӕрунцӕ адӕни уавӕр, адӕни цард нур ӕнцон ке не уй, ма дзол кадӕр кӕнуй, уони хӕццӕ баунаффӕ кодтан, цӕмӕй бӕрзонд ма скӕнун цӕргътӕ. Уӕрӕсейы паддзахад ацы куыстгӕнджытӕн, ома дзулфыцджытӕн радих кодта 2 миллиард сомы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, чысыл фылдӕр уыдзӕнис. Уыцы миллиард сомтӕй Ӕрӕфы районмӕ ницыма ӕрхӕццӕ? Нуртӕккӕ нечима гӕгъӕдитӕ ӕмбурд кӕнӕн, цӕмӕй субсидитӕ райсонцӕ, уой туххӕй фембалдан дзол кадӕр фецуй, уони хӕццӕ башӕнлӕдӕрун кодтан паддзахадӕ цӕхуӕн ӕнхус нуртӕкки сӕ бон искӕнун, уӕбӕл косӕн. Рдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай, фарста цӕхгӕр лӕууы, ома халсартӕ куы рзайын кӕнӕм, уӕд сӕ кӕм бакусӕм. Уӕ пъланты нӕй, цӕмӕй консервгӕнӕн заводтӕ сног кӕнӕм, кӕнӕ цехтӕ байгом кӕнат, ӕви уӕм ис ахӕм цех? Еу цех нӕмӕ ес, Чиколайӕй, хуннуй Чика, ма хеуоми фӕккӕнунцӕ консервтӕ, фал ӕнхӕст куд гъӕуй, мӕнӕ рапарахат кӕнай гъуддаг, уотӕ ба нуртӕккӕ нӕма уайуй. Адӕн дӕр цӕттӕ нӕма нцӕ, цӕмӕй нартихуари бӕсти халсартӕ аразӕн, нӕма ӕрлӕдӕрдтӕнцӕ ӕнхӕст сӕ пайдаджийнадӕ хечи фарста. Ма уыцы Чико кӕй кой скодтай, уый хомаг кӕм райсы? Ӕрбаймӕ ласунцӕ Кӕсӕгӕй дӕр, сӕхемӕ дӕр ес зӕнхитӕ будури дӕргъӕвси, ма унӕрзайун кӕнунцӕ ма сӕхе продукцийӕй косунцӕ. Цӕмӕй хомаг хъахъхъӕд ӕрцӕуа, уый тыххӕй дӕр хъӕуынц сӕрмагонд уавӕртӕ. Ис уӕм ахӕм уавӕртӕ? Фӕстаг рӕстӕги нӕмӕ фӕззиндтӕй уӕхӕн уавӕртӕ, паддзахадӕ устур ӕнхус рахастонцӕ нӕ районӕн, искодтан компани «Дик Агро», зерновой комплекс паддзахадӕн равардта устур ӕхцай фӕрӕзнитӕ, ма ечи зерновой комплекси бон ӕй сор кӕнун нантихуар, удта ивӕрун нантихуар зумӕги, уалдзӕги уӕнгти дӕсӕмӕ инсӕй тонни. Фарӕ дӕр нин еу амалгъон адӕймаг ӕрбацудӕй нӕ районмӕ ма искодта еуӕхӕн зерновой комплекс, ӕрсивардтонцӕ ӕндӕр границӕй оборудовани, ма кӕчи сор кӕнуй нартихуарӕ, ма уой бон дӕр ӕй е складти ниввӕрун, ма багъӕуай кӕнун дӕсӕ ма инсӕй мин тоннемӕй фулдӕр. Ма хечи гъуддӕгтӕ хъӕбӕр хуӕрзӕрдӕгӕй фӕббӕрӕг ӕнцӕ нӕ зӕнхкосгутӕбӕл, уомӕн ӕма раздӕр устур къулумпидзийнӕдтӕ ӕййафтонцӕ нантихуар кӕми бадарунцӕ, цӕмӕй ӕй хуӕздӕр аргъбӕл рауӕйӕ кӕнунцӕ, удта ӕ басор кӕнуни туххӕй дӕр. Ерман ма загътай, бындур сӕвӕрдтат цӕхӕрадӕттӕн дӕр, фӕткъуы, члауи, мӕндӕр бӕлӕстӕн, талатӕн. Ӕмӕ уыдон дыргъдӕттӕн куы райдайой, уӕд та уыдонӕн дӕр хицӕн уавӕртӕ аразын нӕ хъӕуы? Гъӕуй сӕ уӕхӕн уавӕртӕ, ма фулдӕр уӕйгонд ӕрцӕунцӕ фӕззӕги, куддӕр исцӕттӕ унцӕ, уотӕ. Мӕнӕ ӕхсӕрӕ ке цӕттӕ кӕнджиан, уомӕн ба син ес контракттӕ, куддӕр сӕ тиллӕг ӕрзайун кӕнонцӕ, уотӕ син ӕй райссӕнцӕ уӕхӕн предприятити хӕццӕ сӕмӕ контракттӕ ес, ма къулумпиджийнадӕ нӕ баййафдзӕнцӕ. Зӕгъун ӕй гъӕуй, ма ӕ фӕстаг рӕстӕги район техникӕй ӕхе банхӕст кодта, берӕ фермерон хӕдзарӕдтӕ, гъӕуон хӕдзарӕдтӕ балхӕдтонцӕ трактортӕ, комбайнтӕ, удта ма нӕ уотӕ зӕгъун фӕндуй ма мӕнӕ раздӕр кӕбӕл загътон Дигагра, етӕ дӕр паддзахади ӕнхуси хайадӕй программа развития Северокавказского округа. Уомӕй испайда кодтонцӕ ма дууадӕс ӕма инсӕй немуцаг комбайни балхӕдтонцӕ, кӕцитӕ фӕккосунцӕ Уӕрӕсей регионти, удта фӕззӕги ба ардӕмӕ цӕунцӕ ма нӕхе республики нартихуары кӕрдор райдайунцӕ. Бузныг дын, бирӕ уын бантысӕд. Арфӕ кӕнун. Эксперттӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уӕрӕсейаг фӕлхасгӕнджытӕ бананты бӕсты фылдӕр ӕлхӕнын райдайдзысты нӕхи фӕткъуытӕ. Уымӕн ма иуӕй асламдӕр сты, иннӕмӕй та хӕрзад. Уӕдӕ бынӕттон дыргътӕ рагӕй дӕр чи уарзы ӕмӕ дзы адӕмӕн дӕр чи фӕхай кӕны, уый у Цыколайы цӕрӕг Кочиты Вячеслав. Уый дӕр райста паддзахадон ӕххуыс ӕмӕ самал кодта дыргътӕ хусгӕнӕн кусӕнгӕрзтӕ. Афтӕмӕй йӕ хӕдзары сарӕзта чысыл цех. Кочиты Вячеславы цӕхӕрадоны цы нӕ дыргъбӕлас фендзынӕ, ахӕм нӕй. Сӕ тыллӕг никуы фесӕфы. Хӕдзары хицау дыргътӕ ӕрӕмбырд кӕны ӕмӕ сӕ бахус кӕны. Уымӕн ӕм ис сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Мӕнӕ балхӕдтон ӕз Министерство социального обеспечения кайетӕ лӕвардтонцӕ ӕхца для самозанятых. Ма уоми ниллодтӕн, бизнес-план равардтон, поминахус кодта бизнес-плани ба Бутуев Олег. Ма совместно уой хӕццӕ равардтан гӕгъӕдитӕ городмӕ. Июни мӕйи ӕхца райстон. Мӕхе вот сразу райдӕдтон косун. Ма мӕмӕ раздӕр навыктӕ адтӕй ечи гъуддаги, дӕснидзийнадӕ ечи гъуддаги. Ма уомӕ гӕсгӕ ба ӕз уже ӕнцондӕр адтӕй. Пецтӕ йӕм цыппар ис, алыхуызон сты. Уӕдӕ сӕ хъомыс дӕр иу нӕу. Мӕнӕ ами цӕуй ӕртиндӕ ӕхсӕрдӕс лотокки. Алли лотокки дӕр килограммӕ ӕрдӕг дууӕ киле. Вот сорба исунцӕ за 24 часа. Ма рацӕуй. Надарибал бензамадуй, нече абсолютно безвредный, ӕхе запах ка сохраняться. Хомагӕй нӕ тыхсы. Вячеслав канд йӕ цӕхӕрадон бӕркадӕй нӕ пайда кӕны. Суанг ма йын йӕ сыхӕгтӕ дӕр сӕ тыллӕджы уӕлдӕйттӕй фӕхай кӕнынц. Ӕлхӕнын ӕй нӕ бахъӕуы. Уӕвгӕ уӕййаг дыргътӕй пайда кӕнын нӕ уарзы. Гъуд кӕнунцӕ еу ӕстдӕс хатти. Ма уотемӕй фӕткъу фӕткъуадӕ нӕбал кӕнуй. Фал цӕмӕ гӕсгӕ райгон кодтон мӕнӕй уомӕй, мӕ зӕрди цӕмӕй адтӕй. Уомӕн ӕма мӕнӕ ами гъӕукай е хъӕбӕр рагон гъӕуй, уже ибӕл ачан 170 лет исӕнхӕст уодзӕнӕй. Ма се разбунтӕ берӕ ес. Атӕ уӕлӕ сӕрӕй ку раксай бунмӕ, уӕд мӕнӕ нуртӕккӕ дидинӕг кӕнуй, хе уойбӕрцӕ рӕзӕ си ес. Ма сӕ хуӕдтӕ ба ӕгас дӕр исӕппӕ кӕнунцӕ. Раздӕр ма сӕ истонцӕ ами пищекомбинат, ма си кодтонцӕ соктӕ дӕр, варентӕ дӕр, ӕндӕр. Нур ба некӕми ба нечи ба. Ма уомӕ гӕсгӕ ба мӕн зӕрди дӕр ӕрӕфтудӕй мӕн хачи гъуддаг ӕй. Кӕд ныртӕккӕ дыргътӕн нырма раджы у, уӕддӕр Вячеслав ӕгуыст нӕу. Ӕмбырд кӕны цайгӕрдӕджытӕ. Атӕ ба ӕнцӕ сифтӕ малина, уӕдта смородина, фӕткъу, кӕрдту. Енурси на сифа кӕмидӕр цидӕр ес, дӕле ӕнгъезуй фурсай сифа дӕр кӕнун. Хомагӕй сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй, фӕндонӕй алцӕмӕй дӕр ӕххӕст у. Зындӕр вӕййы ӕрмӕст ӕлхӕнӕджы ссарын. Еунӕг минус и программе. А фулдӕри хабар чи нӕ кӕнун, уой туххӕй ма это достаточно. Фал сӕхуӕдтӕ дӕр загътонцӕ еу рӕстӕги Бутути Аликай име хъӕбӕр зӕгъун хъӕбӕр фӕййагъуз кодта. Фал Министерство экономики етӕ уотӕ кодтонцӕ, гъома едӕрти хӕццӕ скоопераци кодта, зӕгъгӕ. Ма хенур хеуони ка куст кӕнуй, уомӕн освещение уруссагау уотӕ, освещение хуӕздӕр ку айдӕ, уӕд адӕймаг зоидӕ. Уордӕмӕ исдзорӕ, уой хӕццӕ фӕййеу ма коопераци еумӕ кӕнис. Енур ме уӕдӕ ечи рӕстӕги загътонцӕ, дала комсомольские варина кӕнунцӕ. Есунцӕ население, фӕткъу, карту и так далее, расакайуй, ма варина си кӕнунцӕ. Мӕн ба ӕнӕ сӕкӕрӕй гъӕуй. Етӕ сӕкӕри хӕццӕ кӕнунцӕ, мӕн ба ӕнӕ сӕкӕрӕй. Ӕнӕ сӕкӕрӕй ачи пастилакай, ӕнӕ сӕкӕрӕй хуӕздӕр уай. Стихскӕ дӕр хуӕздӕр кӕнуй, уӕдта ӕнӕуой дӕр айадӕ кай, е дӕр естественный ад. Куыстӕн йӕ сӕр сындз, йӕ бын та сой фӕзӕгъынц. Фӕлӕ ахӕм хатдзӕг адӕймаджы къухы бафты ӕрмӕст ӕнӕзӕрдӕхудт фӕллойы фӕрцы. Канд йӕхицӕн пайда не сты йӕ бӕркӕдтӕ Кочиты Вячеславӕн, хъуыды кӕны йӕ фӕлхасгӕнӕгыл дӕр, ӕмӕ йын уый тых дӕтты размӕ цӕуын. Ӕлборты Алисӕ, Дедикаты Мӕирбег, Хъӕбӕлоты Дианӕ сӕрмагондӕй хӕдзарадонӕн. Ацы мӕй ма Уӕрӕсейы хицауад бафыста хъӕууон хӕдзарадӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуысы фӕдыл уагӕвӕрд. Ныхас цӕуы инвестицион проекттӕ царды рауадзынӕн кусӕнгӕрзтӕ лизинг ӕмӕ ӕфстауы ӕхцайӕ самал кӕныныл. Паддзахадон хӕс райсӕн ис дыууӕ азӕй 15 азы онг ӕмгъуыдмӕ. Кӕмӕ ӕрхауа, уый фӕстӕмӕ дӕттын хъӕудзӕн 5% ӕвӕдзы фиддоны бӕрцӕй. Махӕн та уал нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.